Alafu Japhet atatuongeza 20,000 kwa wanakwaya mama ya eki omogoko nigo okarure omong'ina oye nanyore omwana bakaroka Donya. Vicar General, Abaheshimiwa bare iga iga na abanyaribari baminto mbuya more? Tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Mbuya mono sana. Eh, donya ndoche chibesa chiria kwaete omong'ina one nyagitari ndoche nochitagete. Bono inche timbwati okobua buna atebire igo, 20,000 gochia ekwaya. Na inche inaikire iga iga rituko ria rero.